Амш ахьшәашәара ацзаргьы, иахьа Аԥсны амра хааӡа иԥхоит, адәахьы иҟоу аҳауа зҩыдара гәоумҭар залшом. Убри аҟнытә аамҭа змоу ауааԥсыра амырхәагахь идәылҵуеит. Ас еиԥш иҟоу амш бзиақәа шаҟа ҳдыргәырӷьало еилаҳкааит аекологиа аинститут аҳауа гәаҭареи аекологиеи рхылаԥшра аҟәша аиҳабы Асида Ахсалба лҿы. Ахьшәашәара шацу инхоит иара Аԥсны аҳауа, избан акәзар, асы бзианы ишьҭоуп ашьхаҭыԥқәа рҿы, иасуа аԥша ашьхантәи акырӡа аҳауа ахьшәашәара ҟанаҵоит, аҳауа ԥхарра 0 хәыҷык инацны иҟоуп уахынла, мамзаргьы иагхоит 2-3 градус рҟынӡа. Аҵаақәа маҷк иҟалоит, аха уаҩы дзыцәшәаша аҵаа рацәаны иҟалаӡом, избан акәзар, аҳауа хәыҷык аԥхарра аҵоуп. Шьҭа ҳазҭало амчыбжь анҵәамҭазы иаауеит ациклон, аха иаҳа иԥхоуп. Иахьазы иҟоу аҳауа ԥхарра, мамзаргьы иаабо аԥхьаҟа аҳауа ԥхарра ақәоуп иаҳа ҳаззыԥшу. Аҳауа еиҭакрақәа ҳтәылаҿы есышықәса еиԥшӡам, иҟоуп аӡын еиҳа ахьҭа аҿаны ианымҩасуа, иҟоуп аҳауа ԥхарра анеиҳау. Сынтәа акәзар, ҳаԥхьа ишьҭоу аӡын амшқәа рзы иҵегьы ахьшәашәара ҟалоит. Жәабранмза ҳазыԥшуп иҵегь ахьшәашәарақәа. Иара абри ҳазҭоу ашықәс, ажәакала, аҳауа қәыӷәӷәара аҽаԥсахра, кырӡа аҳауа ԥхаррагьы аҽаԥсахра ҟалоит. Ишыжәдыруа еиԥш, аҳауа ԥхарра аныҳаракхалак, аҳауатә қәыӷәӷәарагьы аҽаԥсахуеит. Убри азы иҭышәынтәалахаӡом иара жәабранмзазгьы аҳауа. Абас иналарсны иуҳәозар, нас аҳауа аԥхарра аҳаракреи алаӷәреи акырӡа ауаҩы агәабзиара азыҳәан ихы ахьихьчароуп ҳәа сҳәоит. Ҳазҭоу амза алышәшәақәа ацуп. Убас ҳтәылаҿы ари амчыбжь азы амшын иахьаԥну аҭыԥқәа рҿгьы раԥхьатәи асы леит. Иауан ақәабаа, асабаа, уи аԥхьа кыр ҵхгьы ыҟан. Арҭ алышәшәақәа аԥсабаразы рхатә хәарҭара рымоуп. Ҳаԥсабаразы ари, ҳәара аҭахума, даараӡа екологк иаҳасабалагьы абри исҳәар сылшоит, ихәарҭоуп, избан акәзар, ишыжәдыруа еиԥш, ахәаҷамаҷақәа шьуеит, еиҳараӡак абри аҳауа аԥхарра хьыхь ашьҭыҵреи алаҟәреи акырӡа дара шьуеит. Ауаҩы игәабзиаразы ааи, иашоуп, ихәарҭам, аха ахәаҷамаҷақәа еиҳа иашьуеит. Иара убасгьы, ишыжәдыруа еиԥш, ашьхақәа ибзианы асы анрықәлалак, аԥхын адгьыл иҵоу аӡиас, аӡқәа, подземные воды ҳәа изышьҭоу, убырҭ рацәахоит, уи иаанагоит аҵеџьқәагьы ҭабаӡом, иара ҳфымцалашарагьы, ишыжәдыруа еиԥш, уиоуп, еиҳараӡак, нас, аглобалтә, Аԥсны аглобалтә зҵаарала уазхәыцуазар, ҵаҵӷәыс иҟоу. Сынтәала кырӡа ҳеиӷьуп егьырҭ ашықәсқәа раҵкьыс. Ҳәарада, ҳтәыла ауааԥсыра амш бзиақәа еиҳа ирышьцылоуп, аха аԥсабара узаҿагылом, убри аҟнытә амш зеиԥшразаалакгьы ауаҩытәыҩса уи иҽанираалар ауп, мшыбзиа, мшыбааԥс злаҟам ала. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.